Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Ӕхсӕв Хуссар Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕндзысты Чырыстийы райгуырд Цыппурс. Господь воплотился от Пречистой Девы Богородицы Марии простым человеком, простым ребенком. Сӕумӕрайсомӕй ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Коммуналон службӕтӕ сыгъдӕг кӕнынц горӕты уынгтӕ. Куыд нӕ бон у, ис нӕм техникӕ, погрузчик кӕнӕм и орфӕ йӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Дзӕджыхъӕуы ӕхсӕвы ӕрмдӕсныты куыстыты равдыст. Ӕхсӕв куыд дунейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны чырыстӕтты дӕр нысан кӕндзысты Чырыстийы райгуырд. Уый у стыр бӕрӕгбон. Официалонӕй нысан кӕнынц 34 бӕстӕйы, кӕцыты цӕры миллиард адӕймагӕй фылдӕр. Ацы ӕхсӕв Цхинвалы Мады-Майрӕмы аргъуаны дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн бакуывд Чырыстийы райгуырды цытӕн. Куыд ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕм, афтӕ ӕхсӕв Хуссар Ирыстоны дӕр нысан кӕндзысты Цыппурсы, ома дунейы ирвӕзынгӕнӕджы райгуырды бӕрӕгбон. Библийы фыстадмӕ гӕсгӕ арвыл фыццаг стъалы куы фӕзынд, уӕд Иудейы хуссар хайы къаннӕг горӕт Вифлеемы Иосиф ӕмӕ Марийӕйӕн райгуырд фырт. Марийӕйӕн развӕлгъау Хуыцауы ӕрвыстзӕд фехъусын кодта, зӕгъгӕ, фӕхайджын уыдзӕ сыгъдӕг удӕй ӕмӕ дын райгуырдзӕн фырт, кӕцыйы хъуамӕ схона Йесо, уымӕн ӕмӕ уый уыдзӕн дунейы ирвӕзынгӕнӕг. Чырыстийы райгуырды бон у цины ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ зӕдтыл ӕууӕндӕг адӕм ӕрцӕуынц аргъуанмӕ, бакувынц, ссудзынц цырӕгътӕ. Господь пришел во имя мира, во имя разума, во имя торжества, торжества Бога, торжества Бога на земле. Господь воплотился от Пречистой Девы Богородицы Марии простым человеком, простым ребенком. И только лишь первые пастухи об этом узнали, потому что явились ангелы и возвестили им. Придет время, когда зажжется святая звезда на небесах и приведет волхвов, которые придут поклониться рожденному Богу, как человеку, как Богу, как царю, который должен будет умереть и должен будет воскреснуть, нашего ради с вами спасения. Чырыстийы райгуырд нысан цӕуы ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ ӕхсӕвы. Аргъуанты уагъд цӕуынц Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Ӕфсинтӕ скӕнынц уӕливыхтӕ ӕмӕ Цыппурсы бон фӕнысан кӕнынц уӕлдай хуыздӕрӕй. С божественной литургии сочельника и начинается праздник, праздник Рождества. Сегодня будет Великое Повечерие, сегодня будет Святая Лития, Помазание. И сегодня в 23.00 во всех храмах нашей богоспасаемой республики будут проводиться торжественные богослужения, торжественные литургии в честь великого и святого, светлого и великого праздника Рождества Господа Бога нашего Иисуса Христа. С Рождеством вас, с Новым годом! Спаси Господи, ангела-хранителя мира и благополучия вам и вашим семьям. Цыппурс ӕмӕ Чырыстийы райгуырды нысанӕн ӕхсӕв Мады-Майрӕмы аргъуаны службӕ райдаудзӕн ӕхсӕв 11 сахатыл. Цыппурсы бӕрӕгбон у мадзӕлтты кӕронбӕттӕны суыдзӕн аргъуаны алыварс дзуарӕфтыд цыдӕй. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Алайнаг епархийы къухдариуӕгад Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонидӕн. Арфӕ дзырдӕ. Цытджын Леонид Харитоны фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнӕм Чырыстийы райгуырды цытӕн. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд ӕмӕ ирвӕзынад. Алайнаг епархийы сауджынтӕ ма Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийӕн дӕр. Минфарасадӕн нӕуӕдз фыццӕгӕм азы райдиан никуы ферох уыдзӕн ирон адӕмӕй. Дунейы Чырыстийы райгуырды бон куы нысан кодтой, уӕд Цхинвалмӕ та гӕрзифтонгӕй ӕрбацыдысты Гуырдзыстоны националон гвардийы, милицийы ӕмӕ сӕрмагондӕй ахӕстонӕй кӕй рауагътой, уыцы лӕгмартӕ. Ӕдӕппӕт сӕ нымӕц уыд 6000 онг. Уыдон бацахстой горӕты централон уӕнгтӕ ӕмӕ райдыдтой адӕмы марын, хӕдзӕрттӕ судзын, давын. Ирон адӕмы бахъуыд сӕхи бахъахъхъӕнын. Бантыст сын гуырдзиаг агрессортӕ горӕтӕй аппарын, фӕлӕ уӕд уыдон райдыдтой сӕ фыдмитӕ районтӕ ӕмӕ горӕтмӕ ӕрбахизӕн хъӕуты. Хуссар Ирыстоны цы хъайтартӕ бахъахъхъӕдтой, уыдон сӕ нӕмттӕ сыгъзӕрин дамгъӕтӕй бахастой Ирыстоны историмӕ. 1995 азы трагикон цауты тыххӕй кӕсут Сабанты Мадинӕйы авторон алӕвӕрд «Туджы вдылд бӕрӕгбон Цыппурсмӕ» дӕуӕн иу сахат ӕмӕ 10 минутыл. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Метеорортӕтӕм ӕнӕкӕсгӕ Транскамы фӕндаг кусы ӕрвылбонон режимы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ. Фӕндагон службӕтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй сыгъдӕг кӕнынц фӕндаг ӕмӕ дзы цӕуынӕн ницы къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Горӕты уынгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл кусынц коммуналон службӕтӕ. Кусджытӕ сӕ райсомӕй рахызтысты сӕ куыстмӕ. Дзӕвгар мит ӕруарыд районты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Митуарды фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы коммуналон службӕтӕн дӕр сӕ куыст фӕфылдӕр. Сӕумӕрайсомӕй горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинат ӕрывнӕлдта горӕты уынгтӕ митӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Трактортӕ цалдӕр хатты ахафтой фӕндӕгтӕ, фӕлӕ митхӕццӕг къӕвда кӕй уарыд, уымӕ гӕсгӕ зындӕр у уый сыгъдӕг кӕнын. Кусынц хӕрзарӕзтады комбинаты техникӕ иуылдӕр. Ӕвгӕнӕнтӕ, трактортӕ, уыцы иурӕстӕджы управленийы кусджытӕ сыгъдӕг кӕнынц тротуартӕ дӕр. Мӕнӕ горӕт куыд нӕ бон у, афтӕ ис нӕм техникӕ, погрузчиктӕ нӕм и. Орхоӕфсӕмӕ йе ссыгъдӕг кӕнӕм. Ну, ховкӕ сӕ иуылдӕр полностью уыдтӕ ныххофтам. Райдыдта ис горӕты машинӕтӕ, машинӕтӕ, ис хофӕн машинӕтӕ. Ӕмӕ сын дыгой хатт бауагътам, фӕлӕ уӕддӕр нӕ сыгъдӕг кӕны. Фӕлмӕн митумӕ дзӕбӕхӕй нӕ исы. Цы мит ӕрӕмбырд кодтой, уый горӕты Назайы ӕвгӕнынц уӕзласӕн машинӕтӕм ӕмӕ ласынц горӕтгӕрӕттӕм. Бирӕ мит ныууарыд районты дӕр, уымӕ гӕсгӕ фӕзындӕр ис автомобилон бастдзинад районтӕн горӕтимӕ. Улӕфтыты бонты ӕхсӕнадон транспортыл чи цӕуы, уыдон нымӕц фӕкъаддӕр, уымӕ гӕсгӕ автобусты рейстӕ фӕкъаддӕр кодтой. Дысон ма мит кӕй руарыд, уый аххосагӕй нӕ куыстой, цы рейстӕ хъуамӕ ацыдаиккой районтӕм, уыдон дӕр. Къуайсайӕ не ссыди машинӕ фӕндагдоны взӕр у, Цъинагармӕ, Ленингорӕй не ссыдысты. Нӕ хъуыдыйы афтӕ, а дыууӕ боны кӕд фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр уой, уӕд сомӕй шестой, седьмой числойӕ иуылдӕр ауадздзыстӕм алы рейс дӕр, куыд ӕмбӕлди мӕ куыд ссыдысты, афтӕ исы. Абон сихорафонмӕ фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты кусджытӕ фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кодтой районтӕм дӕр. Техникӕ куыста фӕндӕгтыл алы районмӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сом райсомӕй ӕхсӕнадон транспорт кусдзӕн ӕрвылбонон режиммӕ гӕсгӕ. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Дзӕуджыхъӕуы Национ музейы ис бӕрӕгбон. Уым баконд ӕрцыд скифты, сӕрмӕтты ӕмӕ аланты аивад ӕмӕ кусӕнгӕрзты равдыст. Музейон тыгъдады сиу сты дыууӕ рӕстӕджы. Ӕрмдӕснытӕ сӕ куыстыты равдыстой фыдӕлты цардуагон мигӕнӕнтӕ. Фыццаг хатт уникалон культурон бынтӕ сыхагиуӕг кӕнынц нырыккон цымыдисон куыстытимӕ. Ӕрмдӕснытӕ сӕ сарӕзтой, рагзаманты сӕ куыд арӕзтой, афтӕ, спайда кодтой ӕфсӕйнаг, стӕг, керамикӕ, хъӕдырмӕг, царм ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй. Сахаттӕ, хъуырдарӕнтӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ма суанг хъӕдын чырынтӕ, кӕцыты бирӕ ӕнусты размӕ ӕфснайдтой чындздзон дарӕстӕ. Экспозицимӕ ссарӕн ис ахӕм мигӕнӕнтӕ, кӕцытӕй рагӕй нал пайда кӕнынц, фӕлӕ сӕ ӕрмдӕснытӕ сног кодтой. Равдыст ис сӕдӕгай куыстытӕ. Сыгъзӕрин рӕсугъдгӕнӕнтӕй ӕхсӕнгӕрзты онг, кӕцытӕй алкӕцыдӕр у ӕцӕг аивадон уацмыс. Экспонатты фенӕн уыдзӕн январы мӕйы кӕронмӕ. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу хабар Цӕгат Ирыстонӕй. Дзӕуджыхъӕуы шахматтӕй уагъд цӕуы ӕрвылазон турнир. 150 сывӕллонӕй фылдӕр фондз кары категорийы ерыс кӕндзысты турниры призтыл. Фараст боны дӕргъы турниры хайадисджытӕ ӕвдисдзысты сӕ цӕттӕдзинад. Хуыздӕр шахматисттӕ Уӕрӕсейы чемпионатты хъахъхъӕндзысты Цӕгат Ирыстоны спортивон кад. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.